Hello, Mingawa. Hi, Angel. ဒါပေမဲ့တည်းကကြီးစုသူကျွန်တော်ရဲ့ညီကောင်မတော်မအားလုံးတွေသူတို့ဘာမှဖျားသခင်အထက်မှလာတဲ့ကောင်းကြီးကြားရောက်ပြီးဒီကျမ်းစာဟာသူတို့အတွက်ဘဝမှာတကယ်စောင့်ကြည့်ကြကျမ်းစာဟာသူတို့တဲ့ဘဝမှာတကယ်ပဲဖျားနဲ့ပုံမနီးကအောင်ဟိုဖြစ်စေခြင်းတဲ့အရာပေါ့နော်ဆိုတဲ့အရာတစ်ခုလေးနဲ့ကျွန်တော်တို့စပြီးတော့ဆုတောင်းစေခြင်းနဲ့ဒီအရာအတွက်ကျွန်တော်ဆရာဆမ်ကျွန်တော်တို့ကိုဒီနေ့ဟိုစီဝေးဖွင့်ပုံစံနဲ့ပေါ့နော်စပြီးဆုတောင်းပေးပါပါဆရာဖြစ်တယ်နော်ဆရာဟုတ်ကဲ့ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးဒီဘာဆုတောင်းကြရအောင်တောင်းခင်မြေကြီးစัจ java လာသခွင်လုံးကိုပိုင်တာအုပ်ဆိုးပြီးလူနေတဝအားလုံးကိုချစ်မြတ်လို့တော်မြတ်စွာဘုရားအိုဖာဘုရားကျွန်တော်တို့ဒီထိုက်တန်ခြင်းပါကိုဘာမှမရှိတော့လဲသခင်ခရစ်တော်ဘုရားယေရှုတော်သခင်ခရစ်တော်ဘုရားအသွေးတော်ကိုတာမီကိုအားကိုလေကျွန်တော်တို့ရှင်ဘုရားရှိတော်တို့ကျွန်တော်တို့ချင့်ကပ်ကြပါ၏အိုဖာဘုရားဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းလို့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကိုခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်ကိုကိုတော်ကောင်းကြီးပေးအသုံးပြုရမှုပါတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ပြောဆိုသည့်အရာများဆွေးနွေးသည့်အရာများပြောသည့်အရာများအားလုံးဒီကိုယ်ရဲ့ဘုန်းနဲ့သင်ရှားစေဖို့ကိုယ်ရဲ့လူတော်နဲ့ညီကိုင်းညီစေဖို့တပည့်မကကြားနာတော်မိတ်ဆွေများအားလုံးရဲ့နှလုံးသားတို့ထိ၍ကြားနာသည့်တည်ရင်စကားအားလုံးဒီလည်းတို့အတွက်ကောင်းကြီးဖြစ်စေကာတို့ရဲ့ဘဝတတမှာထောက်ကူပြုမဲ့အရာအကျိုးပြုစီမဲ့အရာဖြစ်စေတော်မူပါတပည့်မကကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ဆုတောင်းလို့ဒီမှာကိုရရှင်ပြားရဲ့ဂျေဇုကုနာတော်အားဖြင့်နေမကောင်းတော်သူများဒီပြည့်ကျွန်တော်တို့မိတ်ဆွေပါစတာစိန်လင်းနဲ့တကွနေမကောင်းတဲ့သူများအားလုံးပေါ်နိုင်တဲ့ကိုရရှင်တောင်းကြီးမင်းကတွန်းလာရတဲ့တို့ကကျမ်းမာခြင်းဆုဂျေဇုပေးမိချာမြန်မာပြည်ကြီးမှာရှိတဲ့ပြည်သူလူထုအားလုံးနဲ့လည်းသူပါရှိမိချာသခင်ခရစ်တော်မြတ်ကနာပြစ်တော်ပါ၏အာမင်အာမင်ကျွန်တော်တို့ကိုဆုတောင်းပေးဝါတဲ့ဆုတောင်းပေးကျေးဇူးတင်နေဟုတ်ပြီကျွန်တော်ဒီနေ့သင်ခန်းစာတော့သင်ခန်းစာနံပါတ်9ဖြစ်တယ်เนาะဒီဘက်ကျွန်တော်တို့လာမဲ့ပို့တော်နေ့မှာအားလုံးထပ်လက်ပြီးတော့ပြန်လဲဆွေးနွေးနိုင်ဖို့ခွင့်ပေါ့เนาะသင်ခန်းစာ9ရဲ့ခေါင်းစာတော့ယေရှုရှင်ပြည့်စုံတော်ရဲ့တဲ့မနေ့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်အားလုံးလုံခဲ့တဲ့ပတ်တိုင်းမှာပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ယေရှုရှင်ကဘယ်လိုမျိုးယေရှုရှင်လဲပေါ့เนาะအဲဒီအပတ်နဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီယေရှုရှင်ကတဲ့ပြည့်စုံတော်ရစ်ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်တွေကတိတ်ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီခေတ်ဒီခါမှာဒီရစ်လို့ပြောတဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့တိတ်ပြီးတော့ဘယ်လိုပြောမလဲကျွန်တော်ဒီချိန်မှာရစ်နဲ့ပတ်သက်လို့ပူဇော်ရတဲ့ပတ်သက်လို့တိတ်ပြီးတော့မလုံချဘူးလို့ပြောရမှာပေါ့နော် physically မလုံဆိုတော့ဒီခါလေးကျကျွန်တော်နားလဲရတာနည်းနည်းတော့ခက်လိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဆရာတွေဒီမှာရှိလို့အားလုံးကအကောင်းဆုံးပေါ့နော်တို့ပြင်ဆင်ထားတယ်တို့နားလည်နိုင်ဖို့အတွက်ပေါ့နော်ဟိုတို့လည်းဆုတောင်းထားတယ်ကျွန်တော်ယုံတယ်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းဆုတောင်းလို့ဒီမှာရှေ့ဆရာလည်းအားလုံးလည်းဆုတောင်းတယ်ဒီဒါလေးကောင်းမှုစာလေးတင်ပြနိုင်ဖို့အတွက်ပေါ့နော်ဒါရမကတိကြီးစုသူအားလုံးကိုလည်းကျွန်တော်ရှိတဲ့နေရာနဲ့ရောက်တဲ့နေရာနဲ့ဆုတောင်းပေးစေချင်တယ်နော်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဒီမှာကြီးစုသူအားလုံးဘယ်နေရာဘယ်ကနေကြီးစုနေကြလဲဆိုတော့ကြီးစုပြည့်တော်ပြပါအသိဝမ်းသာတယ်အပတ်တိုင်းလို့အားပေးတဲ့အတွက်လည်းအထူးသဖြင့်လည်းကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းပေးပါကျွန်တော်ပြောရတဲ့အရာလည်းအားလုံးကဒီ internet ပေါ်ရောက်လာတဲ့ခါမှာပေါ့နော်ဒါအကြာကြီးနောက်တစ်နှစ်လက်ရှိမှာပဲလူတွေတွေးဖြစ်မှာပဲတွေးဖြစ်တဲ့ခါကြီးတဲ့လူတိုင်းအတွက်ဘယ်အချိန်မှကြီးကြီးတို့အတွက်ဖျားတခင်နဲ့ပုံမူနီကလာနိုင်အောင်တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်နဲ့ပို့ဆောင်တဲ့အစီအစဉ်လေးတစ်ခုပြည့်စုံချင်တယ်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့ဒီအပတ်အဓိကအလွတ်ကျန်းချက်လို့ကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့ main text ပေါ့နော်ဒါမှတွေးနိုင်လဲဆိုဟေဗြဲအခန်းကြီး30အငယ်14မှာတွေးနိုင်တယ်ဘယ်လိုပြောထားလဲဆိုအကြောင်းမူကားကျယ်စင်သောသူတို့ဒီTower ya song lin chin a chou ko ya si chin ga ta kha ti lo pu zo chin a phin tu do mu yi de ta kha de ba pu zo a me yit ta khu ne be de di che sin no tu no righteous people a lu de twa bo no
ဟုတ်ပြီအသင်္ကန်းဆိုင်အစကဘာကိုပြောထားလဲဆိုတော့လက်ဝါးကားတဲ့အကြောင်းနောက်လက်ဝါးကားတဲ့ဆိုတာကဒီခေတ်ဒီခါမှာတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုများသောအားဖြင့်ကြီးလိုက်တာနဲ့တွေးလိုက်တာနဲ့ချက်ချင်းပြောလို့ရတယ်ဒီလူတယောက်ကအကယ်လို့မြန်လက်ဝါးကားတိုင်းဆွဲကြိုးလေးဆွဲထားတယ်ဆိုရင်ဟာကျွန်တော်တို့ချက်ချင်းတမ်းပြီးတော့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲ assumption ပေါ့เนาะအဲကျွန်တော်ချက်ချင်းတမ်းပြီးတော့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲအဆမ်ရှင်းပေါ့เนาะခက်မှန်းကြီးကိုပြောလို့ရတယ်ဟိုလက်ဝါးကားတယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုအိမ်နေမှာဆိုလဲပေါ့เนาะအိမ်နေနောက်ပြီးတော့အဆောက်အုံနေမှာလဲတချို့နေရာမှာဆိုတော့ဖျားเจ้าပုံတော့မပေါ်ပေမဲ့ဒီအဆောက်အုံနေပေါ်မှာဒီလိုမျိုးလက်ဝါးကားတိုင်းပုံလေးထားလိုက်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့တမ်းပြီးတော့တိလို့ရတယ်ဟ
ရာဇဝတ်တောင်းသားတွေကိုသာသူတို့လက်ဝါးကားတိုင်းမှာတင်ပြီးတော့အဆုံးရှင်ရတာဆိုတော့အဲ့ဒီအချိန်ကတော့လက်ဝါးကားတိုင်းပြမယ်ဆိုတော့ဟာဒီလိုကတကယ်စိုးသွမ်းတဲ့လူတွေပဲเนาะဒီလိုလက်ဝါးကားတိုင်းနဲ့ပဲတိုက်တန်တဲ့လူတွေဆိုတော့အနေနဲ့ယူဆရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အရင်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတာကเนาะဒီလိုမျိုးလက်ဝါးကားတိုင်းပေါ်မှာတေခံသွားတဲ့เนาะရောမာတွေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိ
the assumption go no le wa kai ma te chin a phin lu ta re twa a kae kae tin chin dao pe wa re chang so lo bo no to a lo chi chin a phin chano lo le wa kai so lo di ne di chin ma da taking credit of a phit phit no christian ni ba phit phit da chano associate lo de bo no o di le wa kai chang chong twa chin a phin look at him at catacombs are here catacombs are around that throw yet the me out or lying down the blue pyomale tinyang lo le kholo ya da bo no ancient ka ma so yin the christian ni o tru a nyin pa nei sa le ka jar lo christian ni a tru ho the christian tik khe le lu ye allow go tru me myauk nai me myauk nai lo ka jar lo tru ni out ma lu wa pi lo tru like pi lo ni myauk ya le nyai shi khe le So aim my body jet hale so no. Yo po myo myo jet hale nga po lo no. Now crypto pyu lo khe de di namit lakkhana chaung ni le yee khe de. Dare a lo chi chin a phin chano lo ba lo ti nai le so. Tru shi ma no. Blaw be chong twin ya phi a khe khe blue we twin ma se. Tru shi ma myo lin chin so shi. Now so ma so tru ba yi a myan lan tha le so di lo wa ka dai po ni myan lan tha tha de. So di lo wa ka dai wo chi chin a phin tru ma Your lynching, she did. You love what car and my thing, what at the king credo as me. Truco getting shin, truco getting that piatia was wrong, don't you never know. Let walk out and teaching up and drug, near to the tissue. Obi, you know, a step here to lay like I am. You know, the love car and a pata bureau, the cussan in a gap. Zit puzzle chain and chow and sassan. No, the king credo got to go to Lower Karama, Tin Champion, to go to Balu Piolet, and look at Yip on the Kulu, teaching Kanada Chow to Piovare. Air out in England, Nematro, or Gaud in the Kuna teacher, Lila Yao, a bed chow. Yipuzo Chingo, low at the need, no. Obeying to Nore, the England season of Shaman P, Chizipue, to Nore, this is in little Chizipue discussion of Pigana. This happy one. Okay, Wagner, hello, Minglava. ဒီ နေ့ ကျွန်တော် တနင်္ဂနွေ သင်္ကန်းစာ ကတော့ စာရေးဆရာက သင်္ကန်းစာ ရေးတဲ့ သူက ကျွန်တော်တို့ အာယုံကို သူက ခေါင်းစဉ် လေး နဲ့ သူ ဖမ်းလိုက်တယ် ခေါင်းစဉ် လေး နဲ့ ကျွန်တော် အာယုံကို သူ ယူလိုက်တယ် ဘာ အကြောင်း ကြည့်ပူဇော်ခြင်း လိုအပ်တယ်လဲ တဲ့ ဆို ဘာ လို့ လိုအပ်တယ်လဲ ဆိုတာ ကျွန်တော် သင်္ကန်းစာ ထဲမှာ ပုံမမာ နားလည်နိုင်မှုအရန် ဖော်ပြထား နှစ်ခု သုံးခု ကျွန်တော် ကြည့်သွားမှာအတူကောက်ကြည့်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့နောက်ဆုံးမှာကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ဒီအဖြေကိုကျွန်တော်ဒီအရာအားလုံးကိုပြောပြီးမှကျွန်တော်နောက်ဆုံးမှာကျွန်တော်အဖြေကိုကျွန်တော်ပြောပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဖြေကိုမပြောခင်လေးမှာကျွန်တော်ပူပြီးတော့နားလည်နိုင်အောင်เนาะနားလည်နိုင်အောင်ကျွန်တော်တို့ဥပမာလေးတွေကြည့်ကြရအောင်ဟုတ်ပြီ ကျွန်တော်သင်္ကန်းစာထဲမှာဘယ်လိုဖော်ပြထားလဲဆိုတော့လူတဦးနဲ့တဦးတော်၎င်းနိုင်ငံတနိုင်ငံနဲ့တနိုင်ငံတော်၎င်းထူပါဒီပေါ်အဖွဲ့နှစ်ခုကြမ်းမှာသဘောတူညီချက်
bringing the ya. Abraham net bring in look that kama to the below load the less rational. A took out cheated kama. Kabaujan saying, I who cheated kama. Kabaujan saying, I am a blue popia dales rock. Piadika, hey, Abraham. Nenang on it. Bring in low me, bring in the yapu low me. Ajo kimya, noir. A tony sheet and noir. Do allo you kind of shima zolo, jono allo mutuora. You know, any account you go below of the layers or Nacham Pine Lighter. Nacham Pine Lighter. Nacham Pine Pima Abraham, I tag the Nacham Pine Pida account you go pian tap, tap, you know, to go right area or Nedila Bima, Atasama, Zolo, Dua, the Nigum, Song Shao Yard, Edame. Nyani by Mucho Kanima Jaro Matana to Apio Lare. I mean, I came up, Piadikin, Saint Juala, Ro Balo de Lesro. I account way, no question, I account way, Jama, to go in a line shop light out to no two yard, below shop the ledge, to not the jet, to not Jansa the Chapman, no? Kabaujan, can you say Nang is Sekoma? I don't know what to add. They bureau, Yeji, Seklompi Bare. No doubt, Piadigan di Tangong, a lemma Piadigan lunch of it. Below lunch of the lair, say Nang and say Kuma. The penny we might talk car. Quay tado a ta a lay night. Me could tread door me poo. Me tune lino, me quit the tin, shall you shout wally, eh? A lay up here to Piadigan shout, Dore. Did you know? Did she history much? You know, cheated Kamale to Roga. Dag up here, she bring in go pute Kama. Dag on one a chan quay with a lay matro good and shout, Dore. Da bagu solo rales rot the kelo mia, de bring in the ya, de the boat to need a sancho go. Chu pao do tu, disa pao do tu a, di ta gong gero, de ya me. To know ye, bring in de ya. Uma, jono, tingans at him a chide kama, jono shin, a yenwa, tro, payago meyo jide, lure doma, di lo ve, tro, dis, bring in de ya, pu lo bureau, tro, bab your letters, ro, God's bonner. Attention, Piam Hoven at Turo, who were not story not Bangarial, the atomic thing of Pubas, if you are James Ojara to Yare. So, didn't imagine the Machino Chida Kama. Now the check. Payad Gene Lurega, Payad Gene, Itilam Lumurega. Bring in the Yago, Mias, what Rosa Chochara to Yare, Dame, Turo Kurain Piam. Biro Paupian Dore, Jeremy Jansa de Masolosin, no, Turo a Mashi de Lurego, a chin chin, a sea compute, chum pute, yagum, a puya babu, sura, turuga, non diabro, piatigan, zilabro, sacho chok de, machabu, yam biro, di sacho yam yam powdave. Bring in the ya two paulosin. Two pop de lua, bapi yamle, de yam. So, de yamme, dajon, jikon lure, jikon lure. Adani waga, adani waga, piadikin at Turugu, pure hare, hey, damasane no, saloshin, de yamme. Rosaro, balua de le, de yamme, de Turugu de yaroma.
Dabi me. Turo, Piadiga, Turo go, Ayanchido, Turo, Turo go, Piambiro, Katin I all. Turo goosa. Jikong will pan simply a pay like day. So that you know to yare, Avila, Keto Avila, no, Jipulo, Abraham, no people yare. No, you know to yare. The gate and all three sang out, you know, in a moho bene, you know, Adane, what teaching it with three sang out. A zipuzo, a nina, pilodam, hoben, a piadigan, a gate in chinsiman, gain jow. Credo ha, ludana, and red zikong, a pit lame, so that she be a drip yadigan, ziko beat her, zikong beat her. Bro, you know, good I are, Adane, a waga, piadigan, a pilotare. Bring and go chop out there, eat the lily there, chop out there. The nick, John Aurora, a tid dog, bring in the yard, crido up in tido, crido, a tid or up in tido, bring in will let Janita, John, John, let chop on it away. Kim Yale chop on it away. Along at the yama. I'm a piadigan, Jansiado, eh? Nino asa, naya, da, crido, a tita canya champion, Nino. Look in Chanda, Queen go pay me, so rock, be hard. I don't keep on low at day. You know, a big year, a carga, teach him today. Bring in the yard, two poaching out here. Yashiame, a two yalaga, teach him today. Payago, right? Be hard a yap today. Then no solution, Timmy, da, a big year, a carga, teach him today. I don't keep on low at day. I'm a crypto yet. Piatakin, poor Piatare, Grido, the Kuga, or Jono, didn't it? I don't wing out in it now, so an in it. Jijamik, Jeremiah, chapter 33, thousand net though. Ange, thousand net though, ange. Say go na say go chono papi ro chono ne gong chou ba me. The pan tower up here in no kapa do di Jeremy do yao yue tower up here main no moody ga. Nga ta do ni bring in ni. Nya bring in the ya go. Te no di pet yue. Ni nya apai a cha ma shi. Se jenga tat nai lin ne. Nga ga nga pe ga nga. Beta re bring in go nga pet me. Lua di Luga Beroma di Niago Beroma Pine Chabido alone, I'm a mob. To know Beswa, I'm a machibu. Oh, I love the bob to Bureau Dingar or Lama Trebas in a sign to in Le Beroma Laga General Kim Lama Mogu. Dajam Piaga, not Pegani Pirate, they know that you know Chosuit Hire, Piata Guinea Luna Chosuit Hire. Bring in the yard, two peg out of bear or map, Mamma Buddha. Get it or beat her at no two yard. Two peg out of Piamaga, General Pegar, I want to pit a pit mess with a peg. No? Piamaga or loop peg up a tenida. Piagra bear or mamma tabu. Tabu, no? Babe, General Roga, Pieddy, Dajo, Zikon Lode. Alone, General. Nale me lo chima re. Bajao zikong lo dale. Okay ba. Chonoro gua. Chonoro chok su tha re. Bring in dea chonoro gu da. Chet ni lo lo da. Okay. Okay. Isu ten ne. Chonoro di live go chishu ni re. Happy ni re. Ni go maruma chou shi re. Chon na me le ne ne ko chen ne. E di ra ao. A mye me. A pa dai me. No. ကျွန်တော်တို့ဒီစီဇန်စတာနဲ့သူအများကြီးရှိနေတယ်သူမင်္ဂလာပါဆိုသူမင်္ဂလာပါဆိုပြီးတော့အများကြီးကျွန်တော်လှုပ်ဆက်ပေးနေတယ်တကယ်ဝမ်းသာတယ်အေးဒီတာနောက်တစ်ယောက်နွယ်နီတန်းနဲ့အေးဒီတာကတော့ဂျက်ကန်ဖလော်ရီဒါတဲ့နွယ်နီတန်းကတော့ဆင်ဆနတီနဲ့သူနော်အိုဟိုင်းယိုကအလောလောဆယ်မှာသူကြီးရှိနေတယ်တဲ့ဟိုဘီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘစ်ဖန်ဝင်နော်နှစ်ယောက်ကိုဒီကနေနှုတ်ခွန်းဆက်တာချင
a tissue up in your alone genome, Yanni Gompupiro Josuvare, Kuna, Sam Mampi Pioare, the Kutemach, no, Yanchaidan, Caro,
God never fails. I mean, you know, ตะชาမျိုးကကိုယ့်ရဲ့အမျိုးသားထဲမှာတရားရောက်ကိုမတရားလုပ်ပြီးတော့တတ်လိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီတတ်တဲ့အမျိုးသားရနေတယောက်ကိုနော်အသက်ခံရတဲ့အမျိုးပြန်ပြီးတော့တွေးကြွေးပြန်တောင်းတော့တွေးကြွေးပြန်တောင်းလာဆိုတာကတရားရောက်တိုင်တမလားတမမွေဘောနော်ဟိုတခုခုဘောနော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တချို့ဒီတိုင်းသားလူမျိုးတွေကြတော့ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ဒီလိုမျိုးပြဿနာဖြစ်ဖြစ်ချင်းကြားပြန်ဖြေပေးမဲ
ကျွန်တော်တို့ကောင်းဆောင်ကောင်းတွေချက်ချင်းပဲပေါ့နော်ဒီပြဿနာပြဿနာဖြစ်ဖြစ်ချင်းသူတို့သွားပြီးတော့ဟိုဘက်ကပေါ့နော်ဟိုပြောချင်တာကဟိုအသက်ခံရတဲ့အမျိုးကောင်းဆောင်ချက်ချင်းသွားတွေ့သွားတွေ့ပြီးတော့ဒီဖြစ်သွားတဲ့နော်အသက်ချက်ချင်းခံရတဲ့လူတွေကနေပေါ့နော်အမျိုးတွေနဲ့ပြန်ပြီးတော့ကလက်မစားခင် ตัวตั้วပြီးတော့ဒီဒီဖြစ်သွားတဲ့เนาะအသက်ချက်ချင်းခံရတဲ့လူတွေကနေပေါ့နော်အမျိုးတွေနဲ့ပြန်ပြီးတော့ကလက်မစားခင်သူတို့သွားပြီးတော့ညိနိုင်ပေတယ်ညိနိုင်တော့သွားဘယ်လိုညိဘယ်လောက်ထိညိနိုင်လို့ဆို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 ဘယ်လောက်ထိညိနိုင်လို့ဆိ
made a make on a celebrity or team, so yeah. General, the Kuna, Pasta Mapia or Shimpia Babi, but not General, the Belauti, a pitcher, Belauti, Nena Mushitle. General, the King Quito, Pia, Goda, and General, the Loga Mamalaki. Pia Shin Goda, got General, it the La Lumu, a canebano. Matankeo, it the La Lumu, a two to Pian Truca. Ego to Tampi and the Juan and Tuna at the Jump, Truca, Eddie Pia, Pesa Muku, Nale Ao. ตรุบลุลุกไคนตะเลยสรตรุยิปูซอยะเมยิงามิ้วตะมะทาเลยไอ้นี่งามิ้วอาภิเทคินคริตอภายเป้สะมุกะบะลောက်จีมาเลยบะลောက်เน่เน่เลยบะลောက်ปิ๊อตัมโพชิตะเลยบะลောက်จีจีมาเลยสรนาเลยเสียจินเลยสอไอ้นี่จนเราปะเนาะไอ้นี่กวยปยาชานาตอยิปูซอเชนเนี่ยกาวเซ็นเตอร์มาไอ้นี่คุณน่ะชานาเลยงามิ้วจนเราไม่เปล่าเขียนเสร็จแล้วไม่ตั้วเขียนชิมโปลูกะตะเคินคริตอภายเป้สะมุกะตูนาเลยเลยตัวจอกคริยาอาลุงเลยตะเคินคริตอภายเป้สะมุกะนาเลยพูต
Kaung kin po mye ji po ma shi do ta ain thong long ti hu do ta ro apang do a chok a cha phit do mu do nga ro tin yesu christ khmer ro shi ma nga di du thaw ye su taung le shi su taung do a che hu mu ka winyin do a phin tin do yi a dwin lu ko khon a ne nye nyan khan khan se ywe yong chi che a phin christ do di tin do yi sain na long a the nai chain wit do mu mye chaung boun do jwe wa pye song chin ne ni lyo soa tin do a petana ro mu ywe mit ta mai sai pyo chin Time ye let ya teaching sheet of pen. Then though deep, that shame to a pound do you need to, a na, a lia, a net, a miendo go pine child you teach and a lagong. Go nyan ne matin nine door, crypto eat,
ညတာတော့ကိုတိနားလေခြင်းကလကောင်းတင်းတို့ဒီသွမ်းနိုင်တဲ့ဖြင့်ဖျားသခင်ဤပြေဆောင်တော်မူခြင်းရှိသည်မြတ်နဲ့အညီပြေဆောင်ကြမိအကြောင်းငါဒီဆုတောင်းလေရှိသည်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ခုနဒီသင်ခန်းစာရဲ့အစပိုင်းမှာပါစတာဘန်ကတော့မိတ်ဆက်သွားတယ်ဒီရှေးဥခရိယန်တွေရနော်သူတို့နေနဲ့ဘလို့လုတ်လဲဆိုတော့သခင်ခရစ်တော်ဖျားရဲ့ပေးဆက်မှုလက်ဝါးကားတိုင်းမှာပေးဆက်မှုကလူတွေအတွက်တအားနားလေရခက်တ
dinale put the kuna namu naza yipus or china pita. But a magicaro to nobolo called the lesser rock. The Misho Yato Puzochin look your tabare. The Holocaust among my point of it. The Dudia Cabaset the German Lumurica. The Julumure, a mute on Lope Samlet Chamaturo, but not Lope Samuka to Noruka, Holocaust to let you don't pick up. They pick up the Mulo, the Sway Loan, the Tine Loan, Ahalo, Sulak Yonet, a nip yogati. Look on Lope Samapia. And so the Holocaust, so that's a colonka, to Noru Dima Yipma. Tama also yip amuse out your channel. At the Holocaust, look at it. The Bunt offering my jar, Misho Yadam Puzo work up my yip my jar. Told the calm loans and the calm loans were puzzola. Bama Majau, puzzola. So I like a part your channel lesser. The king quit of Yak Boa at the top of Pobjara. The king quit of Yaka a pitcher. General to a long, long lalia, all local piece of water. No, to a pay up pillion. No, Payaya Niyama yelling it, General Apietari to it. No, I don't pay water. No, below pay water that they get chun ghetto. No, Payaga chun ghetto, piece of water, that General Rune, Nale Ambo, no, Shimja Tarapit. Now, Philippi, Kanji Nitting and Han, Shimala, celebrate Shimja Taraduya. Okay, now the cool Musa, the General College or Yikaro, a TNM chip puzo di Yilup Yotabare. So, you know, Kuna, Misho Yato Puzo change Yikaro, whoop you a Jankanji Tema Shimpia Tare, the Athenam chip puzo di Yikaro, whoop you a Jankanji Nipma General Shimpia Tara to Yar. So, the Yipano, the Athenan Yikaro, Payao, Jesu Tin. No, but Jesu Tene, Payaya Jesu Kuna, the Tashi Yar. General Kanzaya, Kongji Mingla, one of the Noro Payao, Jesu Tene, Yipia delu, Yolule, the pick up Yolu Yar. No, but Yolule, the king could of Yaha, Genoro Ye, a day a monk. The king could of Ya Abjit, a little attention Queen Abdul, but the king could of Ya Abjit, Tara de Yares, who let Genoro Jesu Tene, Yipia. Get that the Ajikar of Blue Collars or Nain Chan Yi, Tomo, make a higher Yip look your mind. The Aho, whoop you a Jack Kanji Toma celebration, Yatari. Akuna to the Dutia Yika. The king could not be a day and monk there, so caution you and cream and candy chuck and those and I got a laser shim machine at the low bear. Did that the yip to the Nain Chan Yi, make a higher yitja or general, would be a jankanji, don't machine at the low, not general in that. Celebrate about your talents or the Nain Chan Yi. Made the high yisura, they out tetanoro, puzzle regimo, Mitazu net, Taiwan, yipuzo, pure to the qua, pure, pure, shrin, shrin, sat out the yellow pure and lay yard. No, so that to the Roma or as a canyon gang at the Hisha Masatong and Nah, depending as a lema selection to your 2 year. Not the cougar or to Noro, the king could appear 2 years to Noro. Satong double night bones on the Zima Paramo, being subject in the bones on Tare. That the Ajit Jaro to know a picture, attention since you say a yellow look your way. The Hara to Noropo, no, the a pick on it to Noro Pilopo to Noropo, not a pick on a look for the looks on that yacht there. The king could appear. ตรุษัญเยตะกะตวยมาชิตะโลปะตะคินคุฎโดเปียกะตวยเปสัจฉินอาภิชนโนอภิโกลุษเสเดสะชนโนนาเลโพยันดาลุคทามาผิดเดดีอาจารย์โลเลชนโนรุวุปิยะจันคันจีเลอังเหตะกะเนงามาตะละกาวอังเหอะคันอะคันเลกะอังเหอะคันเหตะกะเนคันจีงาอังเหสะตงติชินเปียพาตวยเดงาคุเมี่ยวจารอชนโนทาระอภิยะโกเปมาเจตะดูซิยะเพียยะยิลุเดชนโนเปียวทาเดดีอาจารย์โลชนโนรุวุปิยะจันคันจีงาอังเหสะเลกะเนวุปิยะจันคันจีฉะอังเหอะ อันนี้คุณเนี่ยมาเสร็จแล้วชิมจะทานเปียวเช่นน่ะก็จนเราเปียกับที่อ่านคุณตัวบิมาเนี่ยแต่เป็นจนเราลูบไปกันแล้วลูบยังลูบทะเลยาวจนเราแบบอุ้มมาจนเราก็พาสต้ามังปีอยู่จนเราเปียกมาเลยเปียกมาเลยเสร็จพยายามจนเราคุณเลือกตั้งคะแนนตั้งคำเปลี่ยนเอาไปพาสต้ามังปีสิจนเราตั้งไปจนเราเปียกมาพาสต้ามังปีพาสต้ามังปีเออก้าวไปจนเราไม่เจอมันนับเพียบเลยพาสต้ามังปีก้าวจนเราเดี๋ยวจนเราพลาดไปก่อนเนาะส่วนพาสต้ามังปีจนเราเนี่ยตัวเปียกตั้งปัน ဘောနော်ဆိုတော့ပြောချင်တာကဖရာကကျွန်တော်ပြည့်တဲ့ခုနှစ်ပြီတော့ကျွန်တော်တို့ပြတ်မာတဲ့လူလဲကျွန်တော်တို့သွားတောင်းပန်ဖို့ကျွန်တော်တောင်းပန်ဖို့တရားရှိတယ်လို့လှုပ်ဆောင်ဖို့ရဖြစ်ပါတယ်ကဲကျွန်တော်တို့ဘောနော်အချုံကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံးပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဒီသင်္ကန်းစာဒီတရရဲ့သင်္ကန်းစာကျွန်တော်အားလုံးခြုံချင်းအပ်ဒီကင်ကွတ်တော့ပြကျွန်တော်ကိုစားပြု
Uza, Picantuare, Pisatuare, the Lobe, the King could have been celebrated, Senator, Eshia Matal, General Piaget, Low Sound Night, yes, Piaga celebrated General Low Same, Piaget General, the Balo Pilas, General Wing Up Ule, Luate, Wing Up Pay the Lobe, General Celebrity Open Up, a Mamalo Piana, Pia Kunitan Country, Ocean Pony Tempo, Luate, Lupio Chambare, Jesus Nightemare. Okay, well, Sianinelli, Blue Piomle, a chain with Chief Sianinelli, a man pure light in it today. Okay, okay. A chain you are yawa, a chain you are yawa. Jesutinessia, could not pure water tomorrow, General Alum, General Ningero, what's another Diara one, Ningero, what's wrong in Washington? Piajama, General Ye, a Blue Piomle, chant here, put a titty word on him, but a mouse of these in General. ပြားကြောင့်မအမြဲတမ်းယူလာလေးရှိတယ်ယူလာမှဟိုကျွန်တော်ငငယ်ကတော့ပြောင်းဘူးတော့เนาะနောက်ပြီးတော့ဖျုံသီးတော့ဘောเนาะအဲ့ကျွန်တော်ပြောင်းအောင်ရှိမှတင်းပြီးတော့ကျွန်တော်ကထားပြီးတော့ပြောင်းပြီးအဲ့ကျွန်တော်ဘယ်လိုပြောမလဲလေးလံပြစ်တယ်လို့ဘောเนาะဘယ်လိုဘယ်လိုပေးမလဲဘယ်လိုပေးမလဲအဲ့ဒါလေးကိုပြန်သတိရတယ်ဆရာစီစီတင်တယ်အေးကြောင်းလေးရှင်းပြသွားရပြည့်အတွက်ဟိုပြီးကျွန်တော်တို့နောက်တစ
Okay. Jesus perfect sacrifice. Jesus di piezong do puso taka piti. Kuna jano puso taka di achongi miai jajare. Sunday malebe pa chong lule se jano rua. Piane tare bringi ni ku jano rua chu pao bu. Ti ya me su ro. Ke me du ku ro pa kya. Then you hear kum. Ngan se kum al sulu isi. Ho le. Ye pyo hai di. Nya yue si de. ตรุอั่วเตะปะตรุอั่วอิงยิปูซอเรตาตะนี่ไดเนาะนี่ไดนัมเบอร์ 1 นัมเบอร์ 2 นี่ไดเนาะอติเคียยิติอติติกูซิจ่อเรมะซุตะนี่ตะกาตรุกูไรอิงสตันชิ่งลุอะกะลอกยิปโยให้ดิอะญาอิเนาะชิเกเรไตรสันนี่อะญาอิจีอะในปูซอแก่ดอเลเบเนาะ เอริลุ่งส่งเจ็ดเตียสรุปเช่นมติส่งดูเนาะปี้ส่งดาก็ทะคินเยชูคริสต์พะยาคุณน่ะยิปโยดิก็รอยายีเวทาวุสิมติเมียนทะคินเยชูคริสต์พะยาจ้ะรอทาวระอัตถะရှင်เนี่ยยาแต่ปันทาวระอะยิปโยให้ผิดแต่อย่างนั้นคุณน่ะ ยิปโยให้ติอะญาญะไตรสันนี่เนี่ยปูโซดากะตะคินเยชูคริสต์พะยายิปูโซเมตุอติคัมเมซอเรหาโกเบญ่นปะณีเรตะจองจันเราอะติติกูมะเสยจ้อนันโตดอตะคินเยชูคริสต์พะยากะไตรสันนี่ดิไตรสันนี่กูอะอะญาญีกูยิปโยอะญาญีอะปูโซเกะตะโลอะอะคากะอะลีลี once for all แต่เจ๋งเด้ဖြင့်လူအလုံးအတွက်လို့ပြောတာเนาะသူကပြေဆုံးနေရစ်တခါတည်းနေလူအလုံးအတွက်အဲ့မှာလူအလုံးအတွက်ဘာရရသလဲဆိုရင်နမ်အော်တာပတ်စိတ်ကို
ကင်းရှင်းစေတယ်တဲ့ကျွန်တော်တို့သိအော်တာပတ်စက်ကိုကင်းရှင်းစေတာဒါပါလေရေပဲကိုယ်ဆက်လေးတို့တစ်ဆက်တစ်ခါနေတစ်ဆက်မှာဘာပြောထားလဲဆိုရင်ဖယားဝုတ်ကိုပြုနိုင်မှုဖယားသခင်ကိုဒီဝုတ်ပြုကိုယ်ဝင်နိုင်မှုဆိုလို့ရှင်တည်ခြင်းနဲ့ဆက်ဆိုင်တဲ့အဖြစ်ကိုပေးရှင်းလိုက်တယ်နော်တည်ခြင်းနဲ့ဆက်ဆိုင်တဲ့အဖြစ်ကိုပေးရှင်းလိုက်တယ်သဘောကအဲ့မှာဆိုကိုကိုကိုတည်တော်စိတ
channel up to that channel, Kuna, bringing the chupa, bro, channel up to you, channel the arome. Say, Mapi nine all. Pipi Jenny Luau. A big good look pine queen, she that do see with General Lu, Tuame, do good General Lunibi. General Game, getting she, Lunibi, so that I think say that. Yashido. Maka vivu. A pimiago don't think patient, eh? Look. Go on in a set choma, eat her a great job. Bring ye how came up, you can get a pity. She get all ever at our ego, the king should be a patient baby. Bring ye a pima, a general cellar beetle. A pima jewel, also the king should creep ya, general, no longer in my party billet. Pinato Sebago Tepide. No, the young look, the king should creep ya, a car. Karima, a puzo canane. Who she kick a puzo great race and he, yet puzo jin along with what Ramu got it. Every puzo jinile, the chetty yagua. Long a lobum lure. Pisum lobby with the king should creep ya, Karima, Tita cane. The young once for all. Yorane, the road yalla pariashi the legs, or you know, yalla tumble, you know, pinchaji mare. But what we are the caressing jindu yabi lukuna. He read the saying at the say of Yotari. He read the saying at Nimas, you know, Babiotari. Now the carpan we got yasia a chong shimshi. Now the car. Then we got yes, a chong shimishi da once for all ye a chute yamu nambati. To about solution, now the car a pit chulumbo. Yan long, I'm a pin, I know good. Crypto, the carapuz or on a crypto, the second like, to a general to a pit chulumbo cinema. Era legu general yava, and a man, Nimaro, Elumu, Puzo, The king should be a garima. A theta can be a puzzle can collect it. A piece sage or like, general. A piece sage or like a behavior going in Selima. Don't buy a lesson. General, a piece sage or jink can ya be solution. General, a pity with sage or you can be solution. General, pity with sage or like be solution. Than shin sing jade or what that I would be like me. Namani man of general valet. Than shin sing jade or. I think that would be like it. Yoma, sorry, he read saying at the same Selima Yita. Elu, thanks in the what that our Yashima dark name. General at the Payat King, Jesuro Berlin Shima, Yayin's one at Chinka. No, Macabu, Nimia de Yipio Hit, Dowie Mingi, Yipio Hit. Tama, the a look a chui woku, do nine. The woman, General, the shimbing ye sima, to happy rock, General. Do all my general alone and low no yabby, so that Kajara General. Do it wet the Piatki and Mitaro, a great General. တက်တီကံရပြီနံပါတ်3ဝိညာဉ်ကိုအားနဲ့ပြီးွားတဲ့ဘဝအသက်တာရရှိစေတယ်ဝိညာဉ်ကိုအားနဲ့ပြီးွားတဲ့အသက်တာကိုရရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်တဲ့ကျွန်တော်တို့ကသခင်ရှင်ခရစ်နောက်ကိုဆက်ကလိုက်လျှောက်တော့သူ့အလိုတော်တိုင်းအနေထိုင်လို့ရပြီဒါမှအင်္ဂလိပ်တရားကိုလူတိုင်းကဟောလူအဟောပြောတဲ့နေရာမှာလူတိုင်းပါဝင်လို့ရပြီဆရာတွေပဲဆရာတွေပဲမဟုတ်တော့ဘူးယုံကြည်သူတိုင်းအားလုံးပါဝင်လို့ရပြီဆိုတ
Arun to which is the man. Okay, ba. To Jesus the man. Sia, pure white him as yet, not a cook on it, not a man or not. The Bison Trewaret, Tanshin Se Jingo, Yossi, the one. Okay. Once for all, Pia paid her a yah. เดี๋ยวจะลงแค่ป้ามาแล้วเนี่ยเราเปล่าแกดูได้บ่เนาะแต่ว่าพญาไปบิดาเว้ยเสียจรเราไม่อยู่เนาะจรเราไม่ติดบ่เนาะเสียบ่รู้อะเราจรเราเล็กขนาดไหนพวกเสียบ่รู้เต็มบ่รู้จรเราเพกกันเนี่ยบ่เอาเต็มบ่รู้เต็มเสียซารุอาจารย์ไปบ่ครับโอเควายบิรอ ชิงๆปล่อยท่าไปได้ละครับพี่เดบอร์เราเสียจนเราเสียไปจนเฮเบียร์จะเซงเอสเตลิโอตัวแพ้มาบ่เนาะเสียเนาะโอเคโอเคโอเคป่ะโอเคโอเวจิซุเจนะจนเราเนี่ยจิซุเดฟรีดเดมาร์จนเราสิงคโปร์เนี่ยโนโพลีวอลเปียร์อะวันตาเลยคุณเราจนเราเมเดตาวยาเบียร์เลยสุดตัวเซงโปร์เซงโปร์บ่เนาะ มินนิโซตาเอ้ยบ่าวเซ็งปัวเสียเซ็งปัวไปอ่ะเลยจ้ะมินนิโซตาฮอปเตมันเนี่ยอ๋อมินนิโซตาเนาะมินนิโซตาดิซูเทเนอารมณ์ซิชูอาเปียตัวบ่เนาะจนเราดีโปรแกรมตัวซีซั่นตัวแล้วเนี่ยสุตองปีนี่เลยสอแล้วจนเรายุ่งจีบาเลยโอบิจนเราเนาท์ดะคูเซตตัวยาอ๋อดีบอดคูนี่บอดคูนี่ท็อปิกเลยบ่เนาะบอดคูนี่ท็อปิกเลยมาบาเปียได้เลยสอก้าได้เนาะเนี่ยคริโลชิงอีตัมโบเด้ ကွာဆရာဆန်ပြောရမှာကျွန်တော်တို့ခုကြိုက်တယ်ကြာဟိုသူနိုင်စင်တာပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ရှေ့ရိုးချင်းတောင်มาဆိုရင်တခုခုလူတယောက်ကတစ်ဖွဲ့ကိုပြစ်မားခဲ့တယ်ဆိုရင်သူတို့ပြန်ပြီးတော့ကလဲစားမချေခင်မှာသူတို့ဘာတွေလုပ်ရလဲဘာတွေသွားယောရလဲဘောเนาะဆရာဆန်ဆန်နေနေပြောရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့လူလောကထဲမှာပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကိုလူတယောက်ကမကောင်းတာလုပ်ခဲ့တယ်မဟုတ်လဲက
ลงมีลงไถ่ตาเนี่ยลงมีลงแค่เนี่ยบาคิดเลยสรโหกูเล็บปาပြီးတော့ဘောเนาะသူ့ညံမှာဘောเนาะကိုကိုလက်ပါပြီးတော့ကျွန်တော်ကလေးစားပြန်ချင်တက်လာရှေ့ကျွန်တော်ကိုလက်ပါပြီးတော့ကလေးစားချင်တဲ့ခါမှာလူ့ဘာဖြစ်စေချင်တာလဲလို့ကျွန်တော်တကူမေးချင်တယ်ဓမ္မကြီးကျွန်တော်ဆရာရအားလုံးဘောเนาะဖြေးပေးပါ บาจนรู้กระเลซาเปลี่ยนฉิได้กรรมบาปลุจนรู้เล่นนี่ปาลาแล้วบ่เนาะโหสึกเนาะสึกาเนี่ยตัวเรามาย่าเราเสียดูอะยังยีเลอปลุเปล่ามาสึกดิตีนပြီးတော့ดิเนาะเล่นนี่ปาลาอะบาจောက်เลยเสียทีเนี่ยทีฉันเนี่ยโหพี่โลย่าได้มาแล้วอะลุงเล่นนี่ปาลาจนรู้จักรู้เดิมมาแล้วแท้พี่โลย่ามาบาปลุจนรู้กระเลซาจิได้เล่นนี่ปาลาแล้วตะคู่คู่สู่รากอโพคะเปลี่ยนไปย่าได้ตะบอမျိုးพอเปียฉินน่ะ โอเคว่ะเสียเสียเสียกันบ่รอผิดๆนี่เนี่ยอีๆนี่เนี่ยเปล่าเลยโอเคตะกุกุก็เปลี่ยนไปอ่ะจินน่ะเนาะจนเราเสียมันพี่ออกไม่จริงๆเสียมันพี่อเกลุ่เนี่ยจนเราก็เสียมันพี่อ่ะบลูเปล่ามาเลยตะกุกุลุกไล่เลยจนเราก็เปลี่ยนกระเลซาจินน่ะจนสึกาเนี่ยเปล่าลงเนี่ยเสียมันพี่จนเล่มาป่าล่ะจนเราลุกไล่จองอ่ะบ่าจ่องเลยเสียมันพี่จนบ่าผิดเสียจินน่ะอเพชดาโกอนัยจิ่ญปิ่วจินน่ะ โอเคงั้นตะเพ็ดอนัยจิ่ญปิ่วจินน่ะพี่รอตะเพ็ดตาลงว่าจนเราตะจนเราตะเพ็ดมาชื่อได้หลูโหลงว่าเหงิ่นตัวอ๋อลงว่ายัดตั้นตัวอ๋อลงว่าเปลี่ยนแลนลั่นมาทูอ๋อจนเราว่าลุ่ฉินลุ่เล็ดดิเนทูเนี่ยอ่ะโอบีโอบีเจซุจินน่ะจนเราโหลจินเราสาไม่ได้อยู่จนเราไล่เมียวมั้ยโอเคเสียแซ่ไม่ลงมาอ๋อบาเปิ้ลจนเรา เสียแซ่มาจนเราตะคู่ลงกันเสียแซ่ก็จนเราอายะพยาเปลี่ยนโทมเลยเปลี่ยนเฉยมั้ยเนาะบาเปิ้ลลงฉินน่ะแหละจ้ะอธิไคนิดนาก็ตาจี้มาได้เฉยมานาจี้ได้เฉยมาต่งโกต่งเปลี่ยนมาเว้ยอ่าฮะโหบีต่งโกต่งเปลี่ยนมาจ้ะรอสกาสู่ได้เฉยมาจ้ะสกาก็เปลี่ยนเปลี่ยนอยู่เลยตะชั่วก็รอเซ้ยเซ้ยแม้แต่ตะชั่วก็รออเยคนทุเนอยู่เลยบลาไปเซ้ยๆกะยุไม่ใส่ดําแม้โอเคตรุเยโหตั้วไปแล้วทูไปแล้วโหตั้วฤทธิ์
ဒီနေ့ကျွန်တော်ဆရာဆရာကိုကျေးဇူးတင်ရမယ်ကြာကျွန်တော်လိုချင်တဲ့အကွက်လေးသူကပွင့်ပေးလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပါနော်ကျေးဇူးတင်တယ်ဒီနောက်မှာကိုအေးတာမှာပြောတာလေဆိုစိတ်ရှိလက်ရှိစိတ်ပါလက်ပါအားရချင်တဲ့မှုရှိအောင်နဲ့
ไก่ซ่าไล่เลยเด้อบ่เนาะฮ้อเล่ออกกูบ่เนาะอ๋อเจซุเจนน่ะโอเคบ่เจ้าโอ้ดีกเลซ่าฉีได้ดูก็กเลซ่าฉีคันได้ดูเนี่ยเลิกยัดดิก็บ่เลิกมาแก่ตะเลยสุดาติสิจินน่ะบ่จ้ะโอเคมิ้นติโลมิ้นติโลโลเนาะดีดูอ่าคาร์โรปี้มาเว้ยสุดาติสิจิน โอเคว่ะเจซุเจนน่ะอารมณ์เจซุเจนน่ะจนเจอสิเนี่ยไอ้กั่วเลเยอร์ดาวยาดิเจรจนเราลูเตี่ยวก็กเลซ่าฉีไล่ติเปลี่ยนลุบเลยสอตรุก็หน่าออกเนาะหน่าละไม่กล้าเสียเสียเซมคลับเลยตัวเลยไว้ฉีไว้เลยวะเนาะตัวเลยจะมาถั่วละตวยนี่ถั่วละอีกแล้วจนเราลูเตี่ยวหน่าออกลุบเลยสอตรุตวยถั่วออกเนาะสอโหตวยถั่วละออกขันยาละวะเนาะเปล่าสิจินน่ะตรุอะล่าออกหน่าออกลุบจินน่ะวะเนาะเอาสอลูเตี่ยวตวยถั่วมาตะคุกตวยแท้ตันอยู่ขึ
So, Chinoro, he dare country go and then send me my palai mission. Same as I would yank on it. So, they much chill out of Patti Chin, eh? I don't get mono. He dare country go and send me my bio. Pinya de ya dying it. Cut things or a yaro gore. Go mata. Ha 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 ha. Go mata a three option. Wow. So, he might come out in a post. I'm a swing. D two ya makong tap bones and pin it. Since Jessica need a twin matun long bear a pit quinlochin machine. Wow, Sharo Bulumian a twin malam and a quinlochin machine. So, Chinoro looted Chinoro to cuckoo, Chinoro to jail, located a can care. And I was an open the less actually come up. He looked at loot, the pet all loot, you know, twin top up. No chinas and not she, Babula, you might not chant him, I have you. จ๊ะล่ะทําน่ะตัดตัวได้ตามมาเดี๋ยวถ้าแหละอตวินมะลองโอเคอตวินมะตวนลองเป็นอติคุณโลจิไม่ရှိဘူးတဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ကြည့်ရှုနေရညီကောင်မောင်မားတဲ့ကျွန်တော်မေးကြည့်ချင်တယ်เนาะဒါကဘာလို့ရှုလို့ရလဲကျွန်တော်ကြည့်ရှုနေရညီကောင်မောင်မားတဲ့အတွေးမတွန်းလောင်းပဲအတိခွင့်လို့ချင်းမရှိဘူးဆိုတာဘယ်လိုမျိုးနားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်မေးကြည့်ချင်တယ်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်ချင်တယ်လေတော့တောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်
ตรุบ่าอีนซ้องตรุเมียตั่วเลยสรแล้วตรุเยโกคันนาโกตรุบ่ผิดเลยอ่ะตรุโหโหบ่รู้เปียนลงชุบไม่มีสิหรอเนาะตรุลงชุบไม่แต่ตรุบ่ารัวเลยตรุโกกาขวยไปแม้อ๋อพ้งไปแม้อย่าทุกข์เลยเนาะตรุตะยั่วนี่แหละไล่ไปแล้วชုံจ๋าเลยแต่แม้ตะยั่วเนี่ยสรบ่ละพ้งไม่ได้พี่อารมณ์พี่ไอ้ไตแม้บ่เนาะแต่แม้ตะคินขึ้นตรุแต่บ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นทาไปเลยสรตู้เยอติจิเนาะตู้เยอติสรก็ ตัวเอติสรก็ตู้เสียยะล่ะบ่ฮอดบ่เนาะแต่แม้ตัวเอติสรก็ตู้ไม่ตีเบเนี่ยอติอยู่รู้ไม่เอาสอตัวอติโกตนลองพี่มาตัวอัตตะโกเป้พี่มาตัวเนี่ยอติเยโกเป้รู้ยะคันซ้าจิมาอะไรเนี่ยเอวะกะตะค้ามาตริษันนี่โกเตราตะดาสอตัวไม่ตุ้ยดิแต่แม้บ่ประมาณซ้องจริงตัวอัตตะมาดิอะปิ่แม้ละต้วยลิงอต้วยลิงโกตัวรู้เลเวลลีพี่ผิดดิเนาะตัวรู้หลุดได้คํามาบลาคันซ้าอ่ะ เนาะဒီမှာရှိမှာပဲကျွန်တော်တို့ညီကောင်မတို့မှာကြီးရှုနေရလို့ရေနော်အားလုံးဘယ်လိုပြောမလဲတတ်တတ်လို့စားရလို့လည်းရှိမှာဒါပဲဆိုတော့ပြိဿံစားအကောင်တွေကိုမတတ်စေချင်လို့ပေါ့နော်ဟိုကိုချင်းစားလို့တနာလို့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလူအများကြီးရှိမှာပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တကယ်ပဲအတ္တသားမှာเนาะကိုကိုယ်တိုင်းဟိုချက်သားစားမလို့ချက်သားကိုလည်းလီပြီးမှကိုချက်မစားမယ်ဆိုရင်တော့စားမလို့နေဝါမလို့ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်
Tenoruta, a la guy yard to chimpy, man, a yaw to go, pisa lap, all over pisa lap. No, the king girl, that two of pooms on that. No, the two are two of pooms on that. Two a yaw pisa lap. No, a yaw pisa lap, come on. Tenoruka, some wood hat a poop. Any to jump, got on a cool chin, some muscle, a yan cheated. Loka go prince in it, papa yat the king up. Two a deco, baby roma, Tenoruko, the garima. To the day can get it. Era to no red pitch up to add out to be get it. To no dine, no, a la guy yard is to be met. Pia to be get it, to no roma. A yan tambushire, the car I net kunochina swing, to no tambu makena, I get it. Don't you know, nine shiba, to no let eight a mayo, mayo, or chip, or a china,
ကျွန်တော်တို့ဒီကနေ့သင်တဲ့အကြောင်းအရာကဆုံလင်တော့ရစ်ဖြစ်တယ်ရစ်တကောင်ကိုတတ်ပြီဆိုရင်တတ်တာနဲ့မပြီးသွားဘူးဗျအဲ့ဒီရစ်ရဲ့အသွေးကိုမိမှန်တော်ထဲကိုယူသွားရတယ်အဲ့ဒါမှဒီရစ်သေးခြင်းကဆုံလင်လာတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလိုပဲခရစ်တော်ရဲ့တာသနာကလည်းလက်ဝါးကားတိုင်းမှာမပြီးသွားဘူးသူ့တာသနာကကောင်းကင်မှာဆက်ပြီးတော့လုပ်ရတယ် အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဒီကနေ့သတ်စဒေးမှာသင်ရတယ်ကျွန်တော်သင်ခန်းစာအခြားတွေကြည့်တဲ့အခါကျတော့ကောင်းကင်ရစ်အကြောင်းဗိမာန်တော်မှာအခုချိန်မှာမပါလို့တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသိပြီးတော့မတင်တော့ဘူးကျွန်တော်မတွေ့ရတော့ဘူးဆိုတော့သိနေတယ်လို့ကျွန်တော်ခံစားရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အမှန်တိုင်းဝန်ခံရရင်တော့ဟေဘရဲကျမ်းထဲမှာဒီအကြောင်းအရာကတော့အများကြီးပါတင်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးယု
queen lo de a kama. The queen lo chin at dun drepido a pine a pine general to yare. But a ma a pine maro. Critoga dilurigo appear low light at the chow. Namamon diluru that they can light at the chow. Do ye lewa garaima at the can jenga. Do ha the yaw yago. ပြန်ပြီးတော့လွတ်ပိုင်ခွင့်ရှိတော်သူဆိုတော့အခွင့်အရာကိုသူရသွားတယ်ပြောချင်တာသူတည်တာအချင်းနှိမ်မဟုတ်ဘဲနဲ့သူတည်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူတစုံတဦးအတွက်တည်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီလူကိုသူကခွင့်လွတ်ခွင့်ပေးလို့ရသွားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်သူ့ရဲ့အသေးခံခြင်းအချင်းနှိမ်မဟုတ်ဘဲနဲ့သူ့မှာဘာပိုင်ခွင့်ရှိတယ်လဲဆိုတော့အပြစ်လွတ်ပိုင်ခွင့်ရသွားတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့တွ
ဒီတရားစီရင်ခြင်းကမတရားဘူးလို့ကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရတယ်ခရစ်တော်ဒါမရှိခဲ့ရင်ဘောနော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့လူတယောက်ကသူ့အသက်တာမှာစိုက်တယ်လို့နေပြီးတော့ဥပမာဒါဝိသူများဇနီးကိုလည်းလူသေးတယ်ပြီးတော့သူနောင်တရရတယ်ဆိုပြီးသူကခွင့်လွှတ်ခြင်းခံရတယ်တကယ်လို့မတရားဘူးတကယ်လို့သူကတည်ထိုက်တဲ့လူဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်လည်းသူကိုယ်တိုင်ပြောတယ်အဲ့ဒီလူတည်ထိုက်တယ်လို့သူပြောတယ်ဒ
ตัวตัวตีคันไปได้หรือว่างาตู้กูซาตีบีผิดได้ตัวเจ้างาตู้คนโน้ไล่บีสุราเนี่ยแต่แกรอตู้กาวโลมหกไปดาวีกาวโลมหกไปเนี่ยตัวตัวตีไปได้หรือเจ้าตัวฮะแต่คนโน้คนยาตัวรับผิดได้ทุกอันนี้จุดเจ้ากางเกงมาครึ่งดอกก็เสพีดอกเล่าสาวเนี่ยอเมริกาเจ้าโน้รู้ยังอับปิดตัวตัวก็อับปิดตามบันไปได้เจ้าโน้อับปิดไปกูเจ้าโน้เสียนี่คว้าไปได้ เอ็ดดี้อเมริกาจะเอาไปลงเนี่ยดูที่อ่ะไปในแต่ไปมาส่วนเนาะคริสต์ก็เอ็ดดี้รู้เลยเนี่ยแต่ยาสีเย็นนี่รับชิดเลยเขาบีรู้แต่ยาโก้กวนลงรู้เสียลูกเปล่าไล่บีสุราเนี่ยเอ็ดดี้จะบอกว่าบาลเลสุราแต่ยาสีเย็นนี่รับเปล่ารับชิดเลยเขาเดี๋ยวเนาะสุราแต่ยาสีเนี่ยบีสุกเรื่องกูก็ที่แต่ยาสีเย็นเชิงก็กางเกงมาชีนี่เลยสุราจันทร์ที่อ่ะ
Sura kuna siya ben piyo thare Azazel say ne Paya the king ye say sura a chow Ara tanne ma ta chen chen pa re ya pshita Di loga ma shi de tero ye amuri a gong long Tu ye a sang ye yare yare gong long ha A ye pshita a sip pshita a chow ya gu mi maung tu piya ra pshita Di do tanne ta chen chen pa re ya bao mi maung tu piya da le sura Gong ke ma shi de tero ye Now so Tero gu tan shin ye lo de a pye lu chen a kwen Damamun di Jodin da ya si yin chen a jiao gu du a Jodin bi ro mye ji bo ma chen lu du ya ra pye de So ro gong ke ma Di a pye kwen lu chen sa ya Damamun a pye gu song san si se de a jiao ya ne Pate de a jiao ya gu Gong ke ma pyu lo de Beduga Pulo the lesser or critter who like a Pulo da Pita. Eddie Jawia got a Daila Kanji Kongu Chi Meso ye, and a goat in a second tema. Do yare. The ghetto Daila Kanji Kongaro Daye Jambi Piotara Pite, Serota Daye ye Jugaline, Di Jugale O go the Yasi in the Ajauna Di Jatema O Jawin Pito Bola, as you know, do yare. To Nila Gombe, Biari Kanji said lay an a chow neck on Chidia Kama. Tower a wingy legal, horrid gong in the manga. The Yazi in the Mudo a chain, yaw be look yore. Yaw late me look yoramo, yaw be so the Sagalong don't know tare. Edaga bao nyon the less rock. Gong in Matayasi in chin, she de look your chin up today. Kunaga a pick quinlo chin, ladalo. Dilu of quinlo body, dilu of a quinlo babulo, your chin ha. Payaya the Yasi in Chema, ma e mama, ma e bono. Payaya character, payaya a chin sarida of Yara Pite. The Bogaro, Payaga di dia quillo like de so ye. Mama macambene quillo de so ye. Eddie Payaga, mama gande sarida she de lupitome. Dabekua, Payaga di dia quillo like de lupiore. Dabime di luga, kauna mohobu. That's why Mapiro Payaya the Yasi in Chema, elogio Pioro Yamale. Mapiro lesso Eddie luga. Genoha D. the King Yeshu at the Kanjingo, Yoji Barello, Wun Kane at the job. Payaya the Yasi in Jing at the Yare Elo caution, Peter. At the Chimakado Gongin the man Shima, Payaya the Yasi in Jinga. The ghetto then net Genolo, a bit diary. Quinlo Chinkane Yares or a Sadan dead Ayale. David General Quinlo Chinkaya, General Gonglo Mohobau. General had the title to repeat it. General the King issue with Yongji Barello, Pure at the job. General had the Queen of Chin Kanya, Surago, General in an alias, each and barren. So, General Dean Moskala, no Moskala, hold on, no Moskala. Do got Babiota, Lesura, do ye in our song Friday, Matu Piotara. Pay out the King issue, got it, no? Attention zone, Tanama, General Twega, Yanni, Peter, General Tunama, Payashi at the Yasi in Chingu, or So, ciao, Pito Pony, Chema, Tua, a coaching us up, the Moskalaya, a pig up. Now, Tua now, young G, there to jump. Two twin arti can, then I at three or two to Pia Melo, Tuga Chinya, be like that, Chema. Two nene, Yayin Chin, she laughed. The ghetto two gown home open, eh? The King Yashuga, the Pokua now, Kuga, young G, there, at the jump, Tua to young G, that Dinia's happy to attention to a medal, so get that to jump. Two a tray, Nay at three roga. The Kinshima, Payasi Majano, Tintuan Bares, or Pido Tua, General Kuza Tintuan, Bonsane, Yitare, Eraha, Aku the Yazi in Chimpe. So, General Digne, Eddie the Yazi in Chingo Belu Dwarasa, Su Down Chin Arpin, a Pigu Popia Chin Arpin, Dwayara Pite. Ella told him, Yes, Yaba Biore, Ye Yin Swanet, Dwaba Lupiore. I mean, Ye Yin Swallow Piore Kama, Matime, if you can move. Name Chapido, Ye Yin Swatuapo, your Hara Kipare. Ella told the Yazi in Chema. King at Sarida, General Tuya, the Yasi, and the Yab allowed the Yamia da the Lesra, General Tuya Champita. Elaga, Credo ye, Yikon pitching at Solin Chingo, the Yasi in Chin that don't do a few allo Tuya Champipare, Jesu de Mare. Obi, they do tenets, your wife and mother check the check by one, not general, general accounting and then they relate that. General Ruka Piao, which it come. Piago lekane kama. Tunoro ya pi alo wo piati kinga you like it. No, you like it. Ego cha, you like it to kaja cha. Tunoro ya ti ko tuwa kanya.
No, how do you know? To car, Macaramo, a lagane, as you better so we tell what I'm only them. To carare, and out. To carare, I got to know to a car and a child and wrote the yawn in chamber, not the adore, the getting chamber, not to know Yashi a champion, eh? Hope we didn't know general, a chinger of Quatila Machara. So, along with his utine, a general, see where my fate or see if you were to go, Marie. ทีกุมาดิเซอ่อจรดิซีซั่นเล้งก็อะซ้อมมาตัดขึ้นมาบ่เนาะอเกลุ่มเนี่ยจรเราเนี่ยจี้ชุปริตัตเทียนนี่เมโกเลชิส่วนจรเราเมโกเมโลยาบ่แต่มะเนี่ยมะเนี่ยละบ่เนาะเนาะแต่ดิจรเราเสียไปเทียนนี่เว้นอกโซดิติงงั้นซาอารมณ์ก็ฉုံพี่တော့ตะคุ้นละเปล่าจินเลยส่วนเนาะดิเฉิงเล้งเนเน่เป้จินเลยบ่เนาะเนเน่เฉิงเล้งเนเน่เล่ปูเล้ลงจินบ่โอเคอ๋อเสียมันพี่เนี่ยตะคุ้นละเปล่ามั้ยดิอายุอารมณ์ก็ฉုံพี่တော့ฉิไ
ဆရာမိုက်ပိတ်တာလေဆရာအော်သူကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော် personal ပေါ့နော်ကျွန်တော်ခံယူချက်ကတော့ယနေ့ကျွန်တော်အတွက်ရစ်ကောင်ကခရစ်တော်ဖြစ်နေတယ်သူဟာအပြစ်ကင်းစင်တဲ့လူသားတစ်ယောက်ဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့နော်သူကယာနုံးပြီလူသားဘဝကိုယူခဲ့တော့လူသားတယောက်ဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့ဒါမဲ့ဖျားတခင်ရဲ့ယေရှုခရစ်နာတော်အဖြစ်သူဟာယနေ့ကျွန်တော်အတွက်ဂျိပရိုဟိမင်းလည်းဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဘုရင်လည်းဖြစ်တယ်အာမင်အာမင်ဆိုတော့သူ့ကိုအားကိုးယုံကြည်ဖို့ရန်ဘယ်လောက်ထိုက်တန်တယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်ဘယ်လိုပြောမလဲစိတ်ပျော်ရွှင်မှုတစ်ခုရတယ်အာမင်အာမင်အဲ့ဒါကျွန်တော်ဝင်ကချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ပြီโอเคဆရာဆမ်မတ်တစ်ပြည့်ဆရာတင်နောက်ဆုံးတူတူလေးတော့တူတူလေးတခွန်းလောက်ပေါ့နော်ဆရာတို့ရဲ့တစ်ခွန်းလောက်တခင်ခွတ်တော်ဖျားနဆိုးနေနဆိုးပူရလို့နဆိုးနေထုတ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီနဆိုးဆွဲရလို့တခင်ခွတ်တော်ဖျားနောက်လိုက်ချင်တယ်တခင်ခွတ်တော်ဖျားသူ့ဘာပြောတယ်ဆိုတော့တင့်အင်ကိုပြန်သွားတင့်လူမျိုးရစီပြန်သွားတင့်ရွာရက်ရွာဒေသပြန်သွားငါမင်းတို့ဘာလုပ်ပေးလဲဆိုပြောပါတယ်ဆိုကျွန်တော်တို့အနေနဲ့တခင်ခရစ်တော်ဖျားကယ်တင်ခြင်းစုယေရှုနဲ့သူကျွန်တော်တို့အတွက်ဖြစ်တဲ့အလုံးခွင့်လုပ်ပေးတယ်။လောကထဲမှာကျွန်တော်တို့ချစ်တဲ့ကြောင့်ပေးဆက်သွားတယ်။တခင်ခရစ်တော်ဖျားကကျွန်တော်တို့အတွက်ဘာလို့ဆောင်ပေးတယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်တို့ရဲ့ Facebook မှာအပြင် Share အပြင်တော်လကောင်မိတ်ဆွေတွေဟိုဝင်ကအပြင်ချင်းဝင်ကချင်းအပြင်တော်လကောင်မှာကျွန်တော်တို့လုံနိုင်တဲ့အခန်းကဏ္ဍအားလုံးနဲ့လှူဆောင်ဖို့ရန်အားလုံးအားပေးခြင်းပါတယ်။ယေရှုတင်တယ်။ Amen. Amen. That's a very good one. ဆရာတင်ဝင်လေးရောက်ရှိမှာ။ကျွန်တော်ကတော့နောက်ဆုံးဆရာကံပိုင်းပြောသွားတယ်သိကြတယ်တော့ကျွန်တော်ခရစ်တော်ကိုကျွန်တော်ယုံပါတယ်ဆိုတာပဲလို့တက်တည်ပြမလဲအဲ့ဒါလေးအားလုံးစဉ်းစားကြဖို့ကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးကိုပြရပါတယ်ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီအားဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဒီအစီအစဉ်ကိုဒီနားလေးမှာပဲအဆုံးသတ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံးချက်လောက်ဆုတောင်းရအောင်เนาะအမ်ဆရာကံပိုင်းနေဆုတောင်းပြလို့ရမလားเนาะဆရာဆုတောင်းကြပါစို့တန်ရှင်းမြင့်မြတ်ဆုံးလင်၍သာသမီတို့ကိုအလွန်ချစ်တော်မူသောဖဖရာကိုရောရဲ့တားတော်ဆုံးလင်သောရစ်ကောင်အကြောင်းထိုရစ်ကောင်ဤကျွန်ုပ်တို့အတွက်ဒေခံပြီးကျွန်ုပ်တို့လွန်ကျူးသောအပြစ်များကိုသူကိုယ်တိုင်ယူပြီးသူကိုယ်တိုင်မကျူးလွန်သောအရာအတွက်သူအသေးခံခြင်းသည်အချင်းနည်းမဟုတ်ဘဲကျွန်ုပ်တို့သည်အခမဲ့နဲ့ရသည်ဟူ၍နောက်နေ့မှနောက်သားရမည်နောက်နှစ်မှနောင်တရမည်ဟူ၍လွန်ကျူးသောအပြစ်ကိုနောင်တရမည်အစားကျွန်တော်တို့ထပ်မှန်ကျူးလွန်၍သခင်ခရစ်တော်ကိုအသေးခံဖို့ကျွန်တော်တို့ထပ်မှန်ပြီးတော့အခွင့်ပေးနေပါ၏ကိုရောဖခင်ဒီကနေ့ထိုမိုက်မဲသောအကျင့်နဲ့အတွေးအခေါ်များကိုကျွန်တော်တို့အသက်တာထဲကနေဖယ်ရှင်းတော်မူပါဒီကနေ့မှာထိုတရားစီရင်ခြင်းရှိနေသည့်ဖြစ်၍ဒီကနေ့အခွင့်ရှိဆုံးသခင်ယေရှုစီမှာတဦးချင်းစီရဲ့အသက်တာသည်စက္ကအာဏံချင်းအားဖြင့်ထိုသခင်သည်ကျွန်ုပ်တို့အတွက်ကိုးစားတောင်းပန်ပေးနေသည့်အရာကိုအခွင့်ယူ၍ပြုလုပ်နိုင်သောတောင်းပန်နိုင်သောနောင်သားရသောသားသမီးများဖြစ်စေတော်မူပါ။နှုတ်မဟုတ်ပါကတနေ့ကျရင်ကျွန်ုပ်တို့ရဲ့အပြစ်အတွက်ကျွန်ုပ်တို့ကိုယ်တိုင်ယင်ဆိုင်ရမည်ဖြစ်၍ထိုယင်ဆိုင်ရတဲ့နေ့မှာယင်ဆိုင်နိုင်မဲ့လူတစ်ယောက်မှမရှိပါ။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်ဒီကနေ့သခင်ယေရှုကျွန်တော်တို့အတွက်လုပ်ပေးနေသောထိုဆုံလင်သောရစ်အတွက်ကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ရင်ကိုရောရှေ့မောက်မှာရဲဝွန့်စွာနဲ့နှိမ်ချစွာဝင်သောသာသမီအယောက်ချင်းစီတိုင်းဖြစ်ဖို့ဒီကနေ့နှုတ်ကပတ်တော်နားထောင်တော်သူအယောက်ချင်းစီတိုင်း
No kaba dogu ya to say ba mi jang to king yeshu nama ra mene su taong bai papa ya. Amen. Amen. Alo wo jesu jene diyane alo wo nousa pare. Mingla ba jen tui jaya am. Sa alo wo le jesu jene.